Wi go manej wit am. I don't know how to put this notification off. Why are we waiting? Hold on. Women and politics. I want to share my stuff, but that's okay. Fambul dɛm, una wɛlkɔm, wɛlkɔm. Welcome to the Tell It to Rachel show. If you're just joining in, please share the video. Please share the video. Fambul dɛm, a want fɔ wɛlkɔm una ɔl to another edition of Women and Politics on the Tell It to Rachel talk show. Ɛn mi we de ost di program na Rachel Bangura Davis. Ɛn a want fɔ mek una no se dis program de aired, broadcast live on Star TV. Ɛn tide a gɛt gɛst we wi de kam tɔk bɔt di gender empowerment, di gender equality and women empowerment bill we di prɛsidɛnt ɛn in kabinɛt jɔs apruv insay July, ɛn ɔlso plɛnti, plɛnti ɔda tin dɛm we kɔnsan uman na di kɔntri. Ɛn di pɔsin we a gɛt wit mi na pɔsin we dɔn fɛt, we dɔn kampen, we dɔn advoket fɔ uman biznɛs na Salon fɔ ova 20 ia. A gɛt am wit mi tide, bɔt yu ɔlso gɛt rol fɔ tek pat pan dis program. You can send in your comments, your thoughts on the issue we wi de tɔk bɔt. Ɛn lɛk a se, a gɛt masta sabi pɔsin we wi de kam tɔk bɔt dis ishu tide. Ɛn dis na uman biznɛs, bɔt a nɔ wan lɛ di man dɛn lɛf. We are all partners in development na wi kɔntri Sierra Leone. So, Madam Nimata, Dr. Nimata Majex Walker, a want fɔ wɛlkɔm yu to the Tell It to Rachel show on women and politics. Tɛl fambul dɛm. Thank you so much, Rachel. Thank you very much. Thank you so much. Lɛk a se, fambul dɛm, unasɛf gɛt rol fɔ ple pan dis program. Una kin sɛn in una mɛsej dɛm, una kɔmɛnt on wetin una tink bɔt di ishu we wi de tɔk bɔt tide. Tide wi de tɔk bɔt di Gender Equality and Women's Empowerment Bill we di prɛsidɛnt pas, lɛk, ɛn ɛni plɛnti, plɛnti ɔda tin dɛn de we kɔnsan uman na di kɔntri we wi want fɔ tɔk bɔt tide. So, Dr. Nimata, a want fɔ wɛlkɔm yu egen fɔ di sɛkɔn tɛm na dis program. Ɛn na di fɔs tɛm dis we yu de kam, bɔt a want fɔ wɛlkɔm yu to this program. Ɛn nɔ fɔgɛt se, lɛk a se, this program is broadcast live on Star TV. Ɛn ɔlso want fɔ rimaynd una se una kin visit my YouTube page, Rachel Bangura, for many, many more videos. Like and subscribe to the page so dat yu go ebul fɔ si ɛni vidio we a upload. Madam Ni Arthur, a wan go stret bikɔs tɛm dɔn de kech wi ɛn wi gɛt bɔku bɔku tin dɛn we wi want fɔ tɔk bɔt. Dis women empowerment we una dɔn de push frɔm di 50-50, as yu na di global president of the 50-50 group. A lot of wi, di yɔŋ wan dɛn we de kam ɔp, dɛn dɔn yɛri bɔt 50-50, 50-50. Yu no, usay dis aydia kɔmɔt fɔ dis 30% quota we wi ɔl de se 30%, 30%? Aw dis aydia bɔn frɔm di 50-50 or the women's movement group? Wɛl, dis 30% quota, di fɔs pɔsin we tɔk bɔt am we i kam Fritɔŋ, na Amy Smythe, di tɛm we i bin bi minista. I bin go wan Commonwealth ministers mitin na Tobago, na de dɛn go tɔk bɔt am we internationally dɛn se, let us be realistic, i bɛtɛ lɛ wi fɛt fɔ 30% quota. Even though 50-50, na 50% representation wi de fɛt fɔ. Bɔt bikɔs internationally dɛn fil se sɔntɛm women will be constrained, dɛn se lɛ wi bigin with baby steps. Na dat mek dɛn se, wɛl, oke, minimum 30% quota to start off with. That was how we started lobbying and advocating for it over 20, 25 years ago. Yɛs, dat na vɛri gud tin bikɔs wi dɔn de wɔnda se why not 50-50, why 30, ɛn aw lɔng una dɔn de fɛt fɔ dis 50% quota na fɔ uman involvement na governance, na parliament and all of that. Bɔt a want fɔ mek yu tek wi tru bak dɛn tɛm dɛn de we, I mean, una ensure se dis 30% quota i de frɔm us tɛm, ɛn wi no se na insay di TRC ripɔt dɛn stet am de clearly. So a want fɔ lɛ yu tek wi bak first of all, aw una ebul fɔ kam to da resolution de, ɛn udat ɛn udat dɛn bin involve, bikɔs mi no se yu na wan pan di uman dɛn we tinap, we kampen, we advocate fɔ ensure se di uman dɛn gɛt di 30% quota we dɛn want insay pɔlitiks. But all this while, i nɔ bin kam to layt. So tek wi tru da jɔni de, lɛ pipul dɛn ɔndastand usay una dɔn kɔmɔt ɛn usay wi de rayt naw. Rachel, wi dɔn kɔmɔt fa. As a tɛl yu, frɔm we Amy bring da aydia de, ɛn even though wi bin de fɛt fɔ 50%, bɔt internationally dɛn dɔn rɛkɔgnayz se na 30% wi fɔ stat ɔf wit, minimum 30%. Na in wi ɔl, wit ɔl di women's organizations dɛn na di kɔntri, di Women's Forum, Campaign for Good Governance, Now Sierra Leone, name it, ɔl di active women's organizations na Sierra Leone. Wi ɔl bigin lɔbi frɔm di tu, a nɔ go se frɔm 2011, although sɔm pipul go se 2011. Bɔt a want fɔ tɛl yu se wi dɔn bigin lɔbi fɔ am bifo wi gɛt di Truth and Reconciliation Commission we stipulate am na di ripɔt. We had started lobbying. Wi in 50-50, wi bin de lɔbi fɔ 50% until internationally dɛn sɔjɛst dat. So it has been a lot of consultations, advocacy throughout the years. So succeeding governments dɛn de kam, dɛn de prɔmis wi se dɛn de gi wi. As Bernadette Lahai said the other day, "Give unto Caesar what is due to Caesar, and give to Allah what is due to Allah." Dis, i jɔs bi se Gɔd, Allah dɔn dikri se na ɔnda Minista Manti Tarawally ɛn Prɛsidɛnt Bio in ren, na in wi go gɛt 30%, na in kabinɛt go apruv 30%. Ɛn a want fɔ congratulate Minister Manti Tarawally because she's not been in office for over a year. She's new, bɔt di prompt action we i tek, di dynamism we i dɔn demonstrate, wi congratulate am fɔ dat. Ɛn wi congratulate President Bio because of his manifesto promises. Bɔt a nɔ want lɛ wi fɔgɛt se dis succeeding gɔvmɛnt dɛn, dɛn nɔ gi wetin dɛn ebul. For example, President Kabbah na in gi wi di gender ministry. Lɛ wi nɔ fɔgɛt dat. Lɛ wi nɔ bi ungrateful. And in fact, he made a lot of effort fɔ appoint more women in cabinet. Dɛn we yu kam to President Koroma, He demonstrated a lot of political will in this. Insɛf tray, in fact, we i bin de du in Agenda for Prosperity, i devote wan ol pila, Pillar 8, to gender equality and women's empowerment. Ɛn during in tɛm, na during in tɛm wi draft di pɔlisi. Wi bin dɔn gɛt di pɔlisi during in tɛm. Na i unfortunate nɔmɔ we i nɔ ebul fɔ promote am tru a certificate of emergency. I bin se, lɛ wi du am tru a private member's bill. Wi nɔ bin ebul fɔ du am tru di private member's bill. So na dat mek i nɔ bi during Prɛsidɛnt Koroma in tɛm. Bɔt dɛn Peter Tucker, wi go lɔbi am. In fact, wi 50-50 grup, wi jɔs ɛnta we di Constitutional Review Commission bin de mit. Wi nɔ mek apɔyntmɛnt, wi jɔs ɛnta ɛn prizɛnt wi position paper to am. Bɔt dɛn i se, we dɛn bin de lɔbi, we dɛn bin de tɔk to di uman dɛn ɔp kɔntri, di uman dɛn nɔ bin ɛva aks fɔ 30%. In fact, i gi di imprɛshɔn se, i tan lɛk se na sɔm elitist sɔjɛshɔn wi de mek. In any case, wi peshɛnt, wi nɔ wɔri. We Justice Cowan kam, wi ebul fɔ lɔbi am, bikɔs afta, when Justice Cowan Constitutional Review Commission was set up, da tɛm de, luckily fɔ wi, di TRC ripɔt bin dɔn kam ɛn dɛn bin dɔn sɔjɛst am. So wi gɛt Justice Cowan fɔ insert am na di draft constitutional review. If you look at the constitution, the draft constitutional review, yu go si se i dɔn insert 30% de. Bikɔs a nɔ go fɔgɛt, di let Berawa tɛl wi se di bɛst we fɔ fɛt fɔ 30%. Dr. Nimata, di fon de on mute. Can you unmute, please? Can you unmute? Unmute. Di fon de. Oke, sɔri. Yeah, na mi an go de. Yeah. So na dat mek Bera tɔk se, mek wi mek shɔ se i de na di kɔnstityushɔn. So na dat mek wi gladi we Justice Cowan insert am na di kɔnstityushɔn. Bɔt unfortunately, Prɛsidɛnt Koroma nɔ bin ebul fɔ, dɛn nɔ bin apruv di kɔnstityushɔn during in tɛm. All in all, wi dɔn go ɔl ova dis wan ol kɔntri. Wi dɔn lɔbi, wi dɔn kɔnsɔlt, wi dɔn lɔbi with all the powers that be. Wi dɔn kɔnsɔlt ɛn wi dɔn mek shɔ se wi dɔn tray naw. Wi dɔn gladi naw we Minista Manti Tarawali dɔn push kabinɛt fɔ apruv di bil. We feel very victorious. We feel very excited. We feel very happy. Wi nɔ de kɔmplen. Yɛs, a want fɔ kam insay dis smɔl. Di uman dɛn gladi, di uman dɛn excited, at least we kabinɛt ɛn Prɛsidɛnt Bio dɔn apruv di bil. So naw dat yu dɔn bring da say de, a want fɔ aks yu, di bil we Prɛsidɛnt Bio ɛn di kabinɛt apruv, na ɔl wetin di uman dɛn advoket fɔ, na ɔl wetin di uman dɛn want de insay da bil de, ɔ nɔto ɔltin? Wɛl, a go se most ɔf wetin wi want de insay de. Wan ɔ tu amɛndmɛnt dɛn de we dɛn mek with regard to safe seats, for example. Dɛn pul safe seats fɔ naw, bɔt dat nɔ min se wi nɔ de lɔbi. Ɛn sɔm ɔda ishu dɛn de we wi advoket fɔ, we nɔ de pan dis patikyula wan, lɛk FGM, yu no, FGM and na baby steps. Exactly, and safe motherhood. Bɔt na baby steps. Dat nɔ de daunt wi. Dat nɔ de daunt wi bikɔs wi no se wi go gɛt am eventually. Di GRE bil de, ɛn wi go implimɛnt am eventually. Dis na di stat. We yu de advoket fɔ a bil, na a continuous process. Yu nɔ go gɛt ɔltin wantɛm wantɛm so. Na dat mek wi nɔ de kɔmplen, wi gladi. Bikɔs as far as mi kɔnsan, way yu tink se landmark achievement? Yeah, I mean, dis na sɔntin we as uman dɛn, especially una we bin de na di forefront at that point, una bin de fɛt fɔ ova 20 years. So way yu tink se, yu se we are still doing baby steps we ɔda kɔntri dɛn dɔn go fa. Yu no, di ishu ɔf lɛ wi de tek baby steps, yu nɔ tink se it should be far gone? Lɛ wi nid fɔ kech ɔp naw wit ɔda kɔntri dɛn we i kam pan uman biznɛs, rather than se fɔ tek baby step. And it's over 20 years. So yu nɔ tink se almost everything supposed to be covered in a bill that you have fought for over 20 years? Definitely, we want that. But Rachel, lɛ wi bi realistic. Wi de fɛt a very, very difficult battle. Yu no se we live in a chauvinistic society. Wi nɔ ebul fɔ smash patriarchy all over the world yet. Wi society very patriarchal. Na dat mek we have to be very careful. Wi gɛt fɔ bi peshɛnt. Wi gɛt fɔ kɔntinyu fɔ advocate. Wi nɔ go gɛt ɔltin wantɛm wantɛm so. Wi nɔ want dat. Wi want ɔltin wantɛm wantɛm so. Bɔt wi jɔs gɛt fɔ kɔntinyu, aksɛpt wetin dɛn gi wi fɔs, dɛn wi kɔntinyu fɔ fɛt for the rest. There's nothing we can do because you know that the word equality na tin we na italic, na i go into plɛnti man dɛn. Dɛn nɔ wan yɛri dat. I don't know why dɛn de fred wi, whether dɛn de fil intimidated, but definitely, i nɔto tin we i izi fɔ lɛ dɛn gi. Equality, dɛn nɔ de hand out to yu na a platter. Mek a nɔ tɔk bɔt pawa. As yu bigin tɔk bɔt dat so, for example, we wi bigin tɔk bɔt reserved seat, di man dɛn de fil threatened se na dɛn wi want fɔ kam unseat. Ɛn wi de tɛl dɛn se wi nɔ wan kam unseat una. Wi wan wok side by side wit una. Gɔd gi wi ɔl di sem equal powers. Why should we not help you? Ɛn Rachel, dɛn man de, dɛn de fel fɔ rializ se when there is a war, wi di uman dɛn, na wi de go bifo, de fɛt, de mediate for peace. Ɛn dɛn fɔ alaw wi fɔ tek pat in managing Sierra Leone. When the last rebel war take place, we played a very active part in bringing peace to the country. Bɔt stil, dɛn de resist wi bikɔs dɛn fil se wi de kam fɔ unseat dɛn. Duya, lɛ di man dɛn kɔntinyu fɔ biliv se wi uman dɛn, wi jɔs want fɔ kam wok side by side wit dɛn. Wi nɔ want fɔ unseat dɛn. So, but don't worry, we are so confident that with this dynamism we Minister Mantih dɔn sho ɛn di political will we President Maada Bio dɔn demonstrate, bikɔs na di fɔs dis wi gɛt sɔm passage tru cabinet, mi shɔ se wi go achiv ɔl wetin de na di bil. But you know, this, like you say, it's an ongoing process. But for me, by this time, I don't think, for me personally, we should be taking baby step. Because when you look at the statistics, women, we are 56% in Sierra Leone. 56% of women in Sierra Leone. So by dɛn tɛm ya so, a tink se wi sɔpoz fɔ gi Caesar what is due. So it's not like, oh, wi tek am af ya, wi de go na dis af fɔs ɛn wi go na di af leta. But let me come to this thing here. And 2 weeks ago, I think I interviewed Honorable Kandeh Yumkella. And according to wetin i bring all over the media, dat insɛf bin dɔn de fɛt 3 years ago fɔ dis all equality and inclusive and equitable bill or the omnibus bill, we insay di 30% quota ɔlso de fɔ uman. Dɛn according to am, i se dis na bil we i bin dɔn sɛn to President Bio, ɛn President Bio luk am, i se na fayn bil. Dis bil i gud, especially di wan we na fɔ uman. But all of a sudden, wi si ɔda bil we, I mean, the Minister of Gender sɛf push bifo, we di cabinet sɛf dɔn approve. A op se, a biliv se yu dɔn luk at those two bills. Which wan de we stand a better chance or a better opportunity fɔ uman dɛn? Ɛn aw yu si Honorable KKY in bil for the 30% quota of uman dɛn? Wɛl, Honorable KKY, lɛk President Bio, na in fɔ chief champion. A want fɔ congratulate am bikɔs i gɛt in at in the right place. In yon bil encompass so many other things. You know, i de tɔk bɔt diaspora voting, i de tɔk bɔt... No, I'm just being specific here. Di wan we is, I'm just being specific here, the one where you talk about the women, the 30% women, because these are bills that we can single out and address. I'm just being specific here with the 30% quota of women ɛn di tin dɛn de we de insay da bil de fɔ uman. Wɛl, di 30% quota lɔbi nɔto di monopoly of one person. Nɔto di ministri nɔmɔ fɔ du am. KKY sɔpoz i gɛt ɛvri rayt fɔ tray fɔ put am fɔwɔd. Ɛn wi, di women dɛn, wi congratulate am, wi appreciate di steps we i de tek. If kabinɛt dɔn apruv wi yon, wi yon go go bifo in yon go go as a private member's bill. Na di sem batul wi de fɛt. Nɔn nɔ de we pas in kɔmpin. Na di sem batul wi de fɛt. Wi jɔs de pre se whatever has been approved by cabinet go sel tru palimɛnt. Wi vɛri shɔ se i go sel tru palimɛnt bikɔs SLPP gɛt di majɔriti. But we are very, very pleased with the grand steps we KKY de tek. Wi vɛri api wit wetin i de du fɔ di uman dɛn. I dɔn demonstrate se in na prɔpa feminist, ɛn wi appreciate in wok. Ɔrayt, a nɔ go want dayv insay it tumɔs bikɔs yu nɔto politishan. So a nɔ go want dayv insay it tumɔs, but according to wetin... No, but definitely, non-political party or non-ministry. A de kam. According to wetin wi ɔndastand ɛn wetin KKY put out there, that he has been fighting for this bill for almost 3 years since i kam na di palimɛnt. I bin dɔn de fɛt fɔ dis bil. Dɛn wi kin si se SLPP or the Bio administration jɔs kam wit dis ɔda bil we na 30%. It's like they're both competing. Anyway, yu, lɛk a se, you're not a politician. Yu jɔs de gi yu yon views. We ɛnitin we kam fɔ uman, yu wɛlkɔm dat. A tink se that is a fair. Ɛnibɔdi, nɔbɔdi nɔ gɛt monopoly ova am. If na bin KKY in bil dɛn bin apruv ɔf, wi di uman dɛn bin fɔ de dans lɛk aw wi de dans tide. If na sins dɛn dɔn apruv, wi gladi fɔ am. Ɛn wi wish KKY go kɔntinyu fɔ fɛt bikɔs i de fɛt fɔ a just cause. I can remember di tɛm we i kam wit Cherie Blair. Na mi bin chair di mitin sɛf we dɛn bin ol we i bigin dis advocacy. It's been a long journey. Bɔt dis wan na in dɔn pas, wi de aksɛpt am. Ɛn wi de op se ɔl wetin i de advocate fɔ go bi ebul fɔ pas. Wi nɔ gɛt di pawa fɔ push ɛnitin. All I can say is nɔbɔdi nɔ gɛt monopoly ova ɛni bil na di kɔntri ya. Ɔrayt. Wi di uman dɛn, ɛniwan we dɛn pas, wi de gladi fɔ. Exactly. Na mek a se, I mean, wi nɔ go go insay the political part of it. Well, I mean, wetin wi kɔnsan bɔt na ɛnitin we gud fɔ uman, wi de sɔpɔt, yu no. Bɔt bifo wi muv to dat say, bifo wi muv to anɔda say, we na a very critical issue again, we na women participation in politics. A want fɔ aks yu we gɔvmɛnt ɔ dɛn bin de du wok pan dis bil ya so, dɛn bin du ɛni consultation wit di uman dɛn, any thorough consultation? Wow. Wi consult, in fact, we started off by consulting and meeting and all over the country. As a tɛl yu, wi intensify da consultation process de, we Peter Tucker in ripɔt kɔmplen se, o, di pipul dɛn ɔpkɔntri nɔ no natin bɔt 30% quota. So wi dɔbul wi effort, wi go all over this country. Wi consult ɛvribɔdi na ɛvri nook and cranny. Ɛni we tɛl yu se i nɔ no bɔt 30%. In fact, wan tɛm bin de we dɛn bin de kɔl wi 30%, we dɛn bin label dat. Everybody has been consulted. Parliamentarians, parents, women, girls and boys, everybody, ɔl uman dɛn na vilej, ɔl uman dɛn ɔpland. Wi mek shɔ se wi consult dis trip. In fact, wi intensify da consultation de because of Justice Cowan, we Justice Cowan bin de du in Constitutional Review Commission. Wi nɔ bin want lɛ insɛf tɛl wi se na elite bill. Yu ɔndastand? Na elitist advocacy. So na dat mek wi du am. Da pɔsin we go tɛl yu se i nɔ de yɛri bɔt 30% na dis kɔntri tu. We did it through radio and TV, through one-to-one. Wi go to dɛn chif dɛn, wi go na bare dɛn, wi go to ɛvribɔdi. There was thorough consultation. Ɛn wi gɛt quite a few consultants dɛn we dɔn wok pan dis bil. Wi gɛt Finda Koroma we dɔn wok pan am. Honorable Bernadette Lahai, in fact, na in bin bigin am bifo Vinda tek ova, dɛn i ɛnd ɔp wit Batu Jambawai. Just recently, wi gɛt anɔda consultation bifo kabinɛt pas dis bil, we wi du na Radisson Blu, we na Honorable Bernadette Lahai na in du di presentation. So as far as consultation is concerned, it is a continuous process, ɛn wi go kɔntinyu fɔ consult. Nɔbɔdi nɔ go tɛl yu se consultation nɔ tek ples. Ɛvribɔdi no. Okay. All right. A bin de tray fɔ fɛn ɔt wɛda di gɔvmɛnt consult una while dɛn de pripia da bil, if di ministri ɔlso consult una while dɛn de pripia da bil. Yu de tɔk lɛk fɔ se na di gɔvmɛnt gɛt di bil. Na di women of Sierra Leone, na wi gɛt di bil. Na wi ɛn Mmanti wok pan dis bil. This is what I want to know. Yeah, this is what I want to know, if there was any involvement and consultation. Oh, definitely. Okay. Oh, sorry, Rachel. Definitely. Okay. We worked hand in hand with her. Yeah, that's exactly what I want to know. Oh, no. Oh, yes. Oh, no, we've been working with her all the way. Okay. In fact, as I tell you, na in ministri, na in ɔganayz dis las consultation we tek ples na Radisson Blu, we na Dr. Bernadette Lahai prizɛnt di bil to wi. And right now, we have a very close working relationship with her, and we have been working hand in hand with her. If ɛni mistek de, wi de chakra am. So dat wi gɛt a very good working relationship. No, a trɔst yu naw. A kin assure yu se dɛn nɔ go impoz ɛnitin pan wi we wi nɔ want. All right. We are working hand in hand with her. Campaign for Good Governance, dɛn de tek di lid with funding, ɛn wi ɔl de wok togɛda. All right. Another important one again, yu no, as wi de tɔk, yu no se wi dɔn si bil, wi dɔn si lɔ, wi dɔn si plɛnti. In fact, right now wi gɛt a lot of bil we bin dɔn pas fɔ uman dɛn, pikin dɛn, rep, this and that. Bɔt dis patikyula wan, aw una go ensure se dɛn implimɛnt am? Aw una go ensure se i de wok fɔ uman dɛn? Bikɔs wi dɔn si plɛnti, bɔt most ɔf dɛn tin nɔ de wok fɔ wi. Aw una go ensure se dis prosɛs ɔ dis bil ɔ ɔl wetin de insay am, dɛn implimɛnt am fɔ wi di uman dɛn? Yu no wetin, yu de ɛp wi pre, bikɔs di fɔs stɛp na fɔ lɛ wi gɛt palimɛnt fɔ apruv ɔf am. Dat na di nɛks stɛp dɔŋ naw, fɔ gɛt am fɔ go tru palimɛnt. Mi kin assure yu se we i go tru palimɛnt, dis na tin we, jɔs imajin, yu dɔn de wok fɔ ova 25 years. Dis ya na a dream come true, na a big light at the end. So we dɛn apruv ɔf am, wi no dat se wi dɔn gɛt pawa naw. Wi no dat se i dɔn bikɔm lɔ. We i bikɔm lɔ, ɛni politikal pati we nɔ go adhere bay wetin di bil se, da politikal pati, dɛn nɔ go alaw am fɔ tek pat in ɛni ilɛkshɔns. A kin ɔlwez tɔk se dɛn gɛt na di electoral code na Liberia se ɛni pati we nɔ nɔminet 30% ɔf women dɛn, dɛn nɔ de alaw yu fɔ tek pat. Naw, we dis bil pas, I'm coming there because, yu no, na de wi di uman dɛn nid fɔ tinap. A de kam de, rayt usay a de kam so. We wi de kam tɔk bɔt di woman involvement insay pɔlitiks ɔ insay pati pɔlitiks. Yeah. Bikɔs a kin ɔlwez se na dis program dɛn, na dis program, uman, na wi na di bakbon ɔf dɛn politikal pati ya. Bɔt wi kin ɔlwez lɛk fɔ go de na wi comfort zone, we na dis women's wing. Ɛn wi dɔn si se dis women's wing, dɛn nɔ ebul fɔ du ɛnitin, yu no, tangible fɔ di uman dɛn. Dɛn jɔs de want fɔ yuz wi we pati pɔlitiks kam insay ɔ pɔlitiks kam insay kampen, o, women's wing, una go kuk, una bay ashobi, una du fundraising. Ɛn afta ɔl di pati dɔn sɔksid, dɛn dɛn kin jɔs push dɛn asay ɛn bigin fɔ se, o, wi nɔ si ɛni competent uman yet fɔ put na dis pozishɔn. Wetin a want fɔ mek yu adrɛs tide is aw yu tink se uman dɛn fɔ bi very, very effective insay di pati pɔlitiks to start with, bikɔs na de dɛn fɔ tinap tranga wan bifo dɛn go insay governance. Aw yu tink se uman dɛn fɔ bi very effective and very instrumental insay di pati pɔlitiks? Wɛl, yu de tɔch a rɔ nav bikɔs dat na mi nyu pashɔn. Ɔl udat no mi se di nyu sɔng we a de sing na fɔ se wi di uman dɛn, wi fɔ penetrate di political parties, wi fɔ ple an active part na di political parties, so that we voices go be heard. Yu, Rachel, jɔs imajin if mi de na ɛni pɔlitikal pati, if dɛn se fɔ silɛkt, fɔ gi simbɔl to uman dɛn, da say we mi go ala tɔk se lɛ dɛn gi uman dɛn, dɛn nɔ go lisin? The point is, in the past, plɛnti of wi kin sidɔm se, "Oh, politics is a dirty game, nɔto fɔ mi. Wetin a de go jɔyn da pati de fɔ? Wetin a de?" I kin tan lɛk se wi de luk dɔŋ ɔn di uman dɛn we de na pɔlitikal pati. If wi di elitist women dɛn, ɔ wi di ɛdyuketɛd women dɛn, ɔ wi di uman dɛn we gɛt vɔys na di kɔntri, if wi ɔl go pɛnitret di political parties in large numbers, yu nɔ tink se wi go gɛt mɔ se? Dɛn go chuz wi fɔ de na di electoral colleges. Dɛn go chuz wi fɔ. A lot of wi uman dɛn, wi nɔ gɛt pati kad. Wi jɔs de ala se wi de ɔnda, wi de ɔnda. Oke, bifo wi go fɔda, yu gɛt pati kad? Yu gɛt pati kad, Dɔkta? A nɔ wan tɔk bɔt dat na pɔblik. Na mi nyu advocacy dan de. So obviously, if na mi nyu advocacy dan de, if a nɔ bin gɛt pati kad, a go go fɛn pati kad. So nɔ wɔri. Mi, na mi nyu mantra dan de. Ɔl uman dɛn fɔ jɔyn pɔlitikal pati ɛn mek shɔ se dɛn gɛt pati kad ɛn mek shɔ se dɛn ol very important position na di pati. Na di pati. If di man na lida, di vays fɔ bi uman. Wi nɔ want dis women's wing biznɛs igen. Exactly. Women's wing, yu no, wi nɔ de fɔ dans ashɔbi ɛn kuk. Wi want fɔ de na di sɛnta, di mainstream. Dr. Nimata, ma, sɔri fɔ kɔt yu. A rili want fɔ mek yu tek dis opportunity ɛn adrɛs dis issue of women's wing, because it's like uman dɛn, wi jɔs want fɔ luk fɔ wi comfort zone. It's like women's wing, na de wi de shek tel, na di women's wing. We just want to find our comfort zone. Wi nɔ want fɔ kɔmɔt out of that women's wing de ɛn go na executive, the national executive of the party dɛn. In as much as that, even the party heads, ɔmɔs uman dɛn de insay di executive? When you look at the organogram of each political party, ɔmɔs uman dɛn de insay di real exec, the national executive? So a tink se these are the things that I want rili mek yu tɔk to political parties and also ɛnkɔrej di uman dɛn fɔ kɔmɔt out of that women's wing de ɛn mek dɛn tray fɔ participate and vie for such positions na national party executives. Wɛl, a tink se political parties all over the world, dɛn nɔ gɛt structure. Most of dɛn nɔ gɛt structure, dɛn nɔ gɛt rules and regulation, dɛn nɔ gɛt policies, dɛn jɔs de du wetin dɛn lɛk. Most political parties, dɛn nɔ gɛt structure, dɛn nɔ gɛt rules, dɛn nɔ gɛt recruitment policy. All they want is dɛn de mek shɔ se dɛn put udat dɛn want na di men sit. Na dɛn fɔ gɛt di se. Di uman dɛn, dɛn marginalize dɛn. In fact, one of the reasons dɛn we, one of the adjustments dɛn we dɛn mek to di bil, na we wi tɔk se fɔ put uman dɛn na safe seats. Cabinet object to that. Yu ɔndastand wetin a min? These people are bent on keeping us out. If wi nɔ go insay dɛn pati ya ɛn tɛl dɛn se wi nɔ kam fɔ unseat una, wi kam fɔ kam ɛp una fɔ rul Salon, wi kam ɛp una fɔ gɔvan Sierra Leone. Nɔto una nɔ gɛt di monopoly fɔ rul dis kɔntri ya. Political party, if wi ɔl de de, all of us should be treated with value. Wi ɔl gɛt wi yon pat we wi go ple. Una nɔ fɔ jɔs push wi na kɔna, se yu, una go na di wing. Wing, luk mi an dɛn we a de mek. Wing dɛn na sideline, na marginalized position. We ought to be in the center of the political party. We should be mainstreamed in the political party. Na dat mek a gladi we one of the tins dɛn we Madam Manti Tarawally gɛt tru, na dis mainstreaming of women in all aspects, in all aspects of life, in all sectors, in all MDAs, women should be mainstreamed. Wi go gɛt focal points and so on. Na di sem tin fɔ bi na di political parties dɛn. If a man is a leader, a woman should be vice chair, should be deputy leader. If na uman na lida, man fɔ de ɔnda. So we are fighting to have that. We are advocating this time round, it will be different. This time round, we are going to have a big conference where we are going to get political parties to define their values, to explain to us what their beliefs are, so dat ɔl di uman we atɛnd di kɔnfrɛns, dɛn go ebul fɔ chuz us pati fɔ jɔyn. Wi de literally tray fɔ coax ɛn cajole wi uman dɛn naw fɔ jɔyn politikal pati. You will see a difference. Wɛl, a op se di uman dɛnsɛf de yɛri. Una we de wach fɔ dis program, una share, una like, una comment, share, like, and love the program and share this program because this is very, very educative. Wetin Dr. Nimata de tɔk to wi so, wi di uman dɛn, very, very educative. Ɛn dis go ebul fɔ gayd wi we wi de mek wi decisions fɔ go fɔ determine which political party we fɔ bilɔng to. Bɔt a gladi di we we yu put am se if di presidential candidate na man, di vice fɔ bi uman. Ɛn if di presidential candidate na uman, di vice, no, vice versa. So a want fɔ mek yu gi mi wetin na yu reaction, bikɔs wi no se wi gɛt dis movement we de go ɔn naw, women for vice president, women for vice president, ɛn, yu no, dɛn fil se this is just the realistic thing for right now. You know, we are much bigger than just vice president, but they are claiming that this for right now, this is just the realistic situation. They are being realistic for now, especially we di ilɛkshɔn nɔ tu de fa. Wetin na yu take on that movement, se on that movement we dɛn disayd fɔ push? Well, I am part of the movement. Sadia and Kofi, a dɔn agyu wit dɛn right at the beginning. I was skeptical, like many of us, se, way yu nɔ se uman fɔ prɛsidɛnt? But like I said, baby steps. We are trying to do something that is realistic. Wi nɔ go jɔs grap wantɛm, wantɛm so afta wetin wi dɔn pas fɔ se, wɛl, oke, uman fɔ prɛsidɛnt. Wetin mi kin assure yu, Rachel, ɛni pati we nɔ chuz uman fɔ vays prɛsidɛnt na dis kɔntri, uman dɛn nɔ de vot fɔ da pati de. Wi de kampen agens da pati de. Ɛvri pati we soba, if yu chuz a flag bearer we na man, na uman fɔ, if yu nɔ chuz uman fɔ bi yu running mate, wi nɔ de vot fɔ yu. Wi de lid da kampen de agens di pati. So wi wan lɛ di pati lidas dɛn yɛri. Wi wan lɛ di pati ɛgzɛkyutiv dɛn lisin naw. Dis nɛks ilɛkshɔn, na uman vays prɛsidɛnt wi want. Wi nɔ de fɛt una o. If i pɔsibul fɔ lɛ wi gɛt uman fɔ prɛsidɛnt, fayn. We are trying to be realistic. Lɛk aw wi condescend fɔ aksɛpt di minimum 30%. Na so wi de condescend, wi de giv in, se, wɛl, oke, lɛ wi tray women's vice president. Bɔt woe betide da pati we go tɔk se i nɔ de chuz uman fɔ vays prɛsidɛnt. Ɛni pati we nɔ gɛt uman as running mate, forget about uman. Yu nɔ go gɛt di uman dɛn fɔ vot fɔ yu. Dis trip, wi de advocate, wi de lɔbi wi women dɛn. Lɛ dɛn gɛt di sɛns se if na man de de as lida, i nɔ put uman, na i go bi business as usual. So a kin assure yu se dis na a big kampen dis trip. Things are going to change. Dis na wi yon, this is our time, ɛn wi de mek shɔ se wi seize advantage of am. Yu no, we yu de tɔk so, yu dɔn de shek dɛn pati dɛn, di pati dɛn, di man dɛn trɔsis. Dis tɔk ya we yu de tɔk so, yu dɔn de shek dɛn, yu dɔn de shek dɛn. And like, you know, a rili gladi we i de kɔmɔt frɔm sɔmbɔdi lɛk yu, bikɔs sɔm ɔf wi no, udat nɔ no, mek a tɔk tide, ɛn yusɛf dɔn klia am. Sɔm ɔf wi no di rol we yu ɛn di ɔda uman dɛn dɔn ple insay di pɔlitiks ɔ di pis we wi de ɛnjɔy so na Salon. Wi no di rol we una ple. Di sef spes fɔ lɛ uman dɛn thrive. Wi no di rol we una dɔn ple. So fɔ mek yu de champion ɛn bi pat ɔf dis kampen, a no se things will change. And I mean, wi dɔn de kray fɔ dis fɔ tu lɔng, bikɔs mi, I can always say for the past 60 years, wi dɔn gi di man dɛn opportunity, wi dɔn gi dɛn chans fɔ mek dɛn divɛlɔp Salon, fɔ mek dɛn rul wi, fɔ mek dɛn put wi na di rayt direction. So it's about time lɛ wisɛf de na di mainstream. If wi nɔ gɛt di prɛsidɛnt, at least lɛ wi gɛt di vays prɛsidɛnt. Lɛk yu se, baby steps. So a gladi dis kayn kampen ɛn we yu tinap bifo dis kampen. Bɔt di ɔda tin egen, aw wi fɔ ensure se, bikɔs yu bin tɔk bɔt Liberia, dɛn yon code of conduct we kam pan uman dɛn insay di palimɛnt sit, insay kansilɔ, insay ministerial, insay ɛvritin, governance, to put ɛvritin togɛda. Aw dɛn ensure se uman, if ɛni political party nɔ gɛt 30% of uman, I mean, yu biznɛs nɔ de rayt we i kam pan ilɛkshɔn. Aw wi tink se wi fɔ ensure se wi put prɛshɔ pan dɛn political party ya fɔ ensure se dis tin ya dɛn adhere to sɔm of dɛn tin dɛn ya so? Wɛl, until naw wi dɔn gɛt cabinet approval ɛn palimɛnt de kin apruv am fɔ dis 30%. Ɛni political party naw we nɔ nominate 30% uman, dɛn nɔ go alaw am fɔ compete. Na dis wi bin dɔn de fɛt fɔ. Na dat mek, as a tɛl yu, we wi bin aks Berewa, di late Berewa, di las tɛm, se lɛ i ɛp wi fɔ gɛt 30% representation, we during in 2004, we wi gɛt 50% representation for women in ward committees, i se una fɛt fɔ lɛ i go na di constitution. Naw wi de fɛt, naw dɛn de kam mek am lɔ. We i bikɔm lɔ, woe betide ɛni political party we nɔ go select 30% women dɛn fɔ tek pat. Di political party go be disqualified from taking part in elections. Wi nɔ rich to di stej yet we wi go pas di lɔ se dɛn fɔ chuz uman as vice president o. We dɛn yɛri wi yon kampen ɛn we dɛn si di we we wi go de lɔbi wi uman dɛn se nɔ vot fɔ ɛni pati we nɔ gɛt uman, dɛnsɛf sɛf go gɛda dɛnsɛf, dɛn go chuz uman fɔ bi vice president. It's about time. Wi dɔn sɔfa tumɔch. Wi dɔn ala, wi dɔn kɔmplen, wi dɔn lɔbi, wi dɔn advocate over the years. I tan lɛkɛ fɔ se dɛn de tek wi for granted ɛn dɛn nɔ de tek wi seriously. We want to be taken seriously. We have a right to play a part in governing Mama Salon. Lɛk aw wi gɛt rayt fɔ ple pat fɔ bring pis to Sierra Leone. We've done a lot in ensuring that there is peace in this country. That's why we will continue fɔ advocate fɔ tek wi rightful place, wi God-given rightful place na di sosayti. Wi gɛt rayt fɔ bi president of Sierra Leone, wi gɛt rayt fɔ bi vice president of Sierra Leone. Nɔbɔdi nɔ de push wi na ɛni wing egen. Yu no, a op se di uman dɛn de pe atɛnshɔn to dis bikɔs na very, very good move dis. Ɛn a op se di uman dɛn, if wi ebul fɔ fala sɔm of dɛn tin dɛn ya we wi de kampen fɔ, wi ebul fɔ fala am, wi go ebul fɔ achiv wetin wi dɔn fɛt fɔ for over 20 years. Wetin una, Dr. Nimata ɛn ɔda uman dɛn dɔn fɛt fɔ for over 20 years. So a want fɔ lɛ una kɔntinyu fɔ share dis vidio bikɔs na very good information dis fɔ uman dɛn ɛn ɔlso di man dɛn we de na political party, mek dɛn bigin fɔ put dɛnsɛf togɛda, se dis i dɔn kam pan kam. We just have to. If nɔto dat, bikɔs lɛk a bin se in the beginning, we wi de diskɔs, na wi na di backbone of dɛn political party dɛn ya so. Na wi de rez funds fɔ dɛn. Na wi de kuk. Na wi de rali. Na wi de kampen. Na wi de go na grassroots. Na wi de du ɔltin. So if wi tek da ɛnaji de ɛn put am biɛn wan uman ɔ wan political party we gɛt uman as vice president, a tink se na step in the right direction fɔ uman, ɛn Salon, wi go bigin si light at the end of the tunnel. Bɔt a want fɔ kam to wan critical issue, Dr. Nimata. A want kam to wan critical issue we a no se, yu no, uman dɛn, during the past 20 years of civil war. Na una, di tɛm we Foday Sankoh bin de na Salon, na una fɔs go demonstrate. Na una di uman dɛn, dɛn tɛm dɛn de, una blɔd, una swɛt, una tears, una put am dɔŋ fɔ ensure se pis kam na Salon. Una du am. Bɔt a want fɔ drɔ wi atɛnshɔn to recent happenings, you know, generally, you know, when women are concerned, Sierra Leoneans are concerned, se plɛnti tin dɛn dɔn de go rɔng, we di uman dɛn, it's like, dis na mɛsej we mi de kam pas. Mi na just a messenger. I'm just talking about the concern of the Sierra Leoneans out there. Se it's like di uman dɛn, you know, certain tin dɛn we dɛn fɔ tinap ɛn tɔk abawt ɔ rez concern fɔ na di gɔvmɛnt, dɛn nɔ de se put mɔ ɛnaji insay de, dɛn nɔ de put mɔ fɔs insay de. It's like di uman dɛn dɔn kip dɛn kwayɛt bikɔs plɛnti tin dɛn we de go ɔn na Salon, lɛk dis, yu no, the increase of rape, the increase of the, especially Khadija in issue, we jɔs go dɔŋ di dren. Wi bin si aw uman dɛn bin tinap. Di kayn zil we uman, ivin man dɛn bin tinap se dis Khadija in issue, let Khadija in issue, dɛn dis go bi a stepping stone fɔ uman dɛn. Wi si aw i go. Dɛn ɔda tin dɛn egen, yu no, killing, violence, yu no, tribal and regional divides de na dis kɔntri. Ɛn a tɛl yu, una ɔl no se na sɔm ɔf di tin dɛn na de wi bin wa na Salon. Ɛn wi no aw una di uman dɛn bin tinap. So dɛn se mek a tɔk to una. Wetin mek una nɔ de rez una vɔys ɔn dɛn ishu dɛn ya so? Bikɔs dɛn nɔ wan go bak. Bikɔs na sɔm ɔf di tin dɛn de, una dɛn, na di TRC ripɔt we indiket se na in kɔz di sivil wa. Ɛn dɛn se na in dɛn de si bak so smɔl smɔl, little by little. So a jɔs want fɔ aks yu, dɛn se mek a aks yu, way di uman dɛn nɔ de tinap tranga fɔ adrɛs di ishu ya ɔ fɔ denounce dɛn tin ya we de apin, especially the tribal and regional divide we de na dis kɔntri? Well, the point at issue is, di we we di uman dɛn de wok na dis kɔntri naw, nɔto lɛk fɔs tɛm we wi de go tinap placard, de advocate, de protɛst. Rayt naw, most ɔf di tɛm we wi de aplay fɔ pamishɔn fɔ go protɛst, wi nɔ de gɛt am. So as it happens, I'm a foundation member of the Women's Situation Room Sierra Leone, Eminent Women Sierra Leone, peace mediators. Wetin wi de du naw as uman dɛn, wi de kɛri awt wi advocacy tru quiet diplomacy. Wɛn wi de go si di political leaders dɛn, wɛn wi de go si di pawa, wɛn wi de go si pipul dɛn fɔ tɔk bɔt wi dissatisfaction, wi nɔ de advatayz am. Na dat wi kɔl quiet diplomacy. If na dat dis gɔvmɛnt want, dɛn nɔ de gi wi pamishɔn fɔ protɛst, na da we de wi de du. Nɔto fɔ se wi sɛt wi motto. Bifo yu kɔntinyu, ma, in other words, it's like, okay, dis gɔvmɛnt nɔ de gi una da luxury de ɛn di rayt, because it's a right fɔ protɛst. Lɛk di tɛm dɛn we, lɛk yu se, una de tek placard tinap, it's like dis gɔvmɛnt dɔn limit una wɛn i kam pan protɛst lɛk dat. So dat min se naw una de go di quiet diplomacy. Yɛs, bikɔs a few times de we wi aplay fɔ pamishɔn, we dɛn fil se if dɛn gi wi di pamishɔn, fɛt go kɔmɔt de. So dɛn rifyuz am. Bɔt wɛn dɛn rifyuz am, wi nɔ de go fɛt dɛn. Wi fɛn ɔda we in which wi de lɔbi dɛn, wi de advocate to dɛn, wi de prich pis to dɛn. It is not that we have shut up. We are still playing the role we ɛni uman go ple na sosayti. Wi stil de advocate, wi stil de lɔbi quietly, wi de gɛt meetings wit dɛn, wi de gɛt closed door meetings wit dɛn, wi stil de tɔk pis. Wi de go tru interreligious council, wi de go tru a lot of other organizations fɔ rich gɔvmɛnt ɛn fɔ prich wi pis. Wi de du wi yon. Wi de du wi yon. Ɛni improvement de tek ples, ɔ, I mean, it's like, I mean, no, una nɔ de gɛt ɛni, yu no, rispɔns, di rispɔns we una want, una nɔ de si am, yu no, physically frɔm wetin de apin na di kɔntri? A no se wi go gɛt rispɔns. We are hopeful that changes go tek ples. We are working hard at it, and we very hopeful se changes go tek ples. We have fought a lot of battles. Wi dɔn gɛt plɛnti recent battles. Recently, Lara Taylor-Pearce in batul, Mayor Yvonne Aki-Sawyerr in batul, plɛnti ɔda recent battles dɛn dɔn de, we wi wɛr wisɛf pan. And we will continue to involve ourselves in those battles fɔ mek shɔ se we speak truth to power. A nɔ wan tɔk mɔch bɔt di antics dɛn, di behind closed, di quiet diplomacy we wi de ple. If a tɔk am, dɛn ɔl wi sikrit go kɔmɔt na do. Bɔt a jɔs want fɔ assure yu se, Rachel, wi di uman dɛn na Salon, wi no wi pozishɔn. Wɛn wa bi, na wi di uman dɛn, wi pikin dɛn, na dɛn de sɔfa. Nɔto dat nɔmɔ. Wɛn dɛn go wund di sojaman dɛn na di battlefield, na wi di uman dɛn de kam mɛn dɛn. Na wi rispɔnsibiliti fɔ tek kia ɔf dɛn. So na wi nɔ want wa atɔl. Dɛn kɔnsida wi di weaker sex, na wi de sɔfa most. So obviously, wi must du ɔl wi kin fɔ privɛnt wa. Na dat mek wi ɔlwez involve in quiet diplomacy. Wi ɔlwez de behind the doors. Wi ɔlwez de lɔbi gɔvmɛnt, lɔbi ministers, lɔbi heads of political parties. Dɛn go tɛl yu ɔmɔs tɛm wi dɔn gɛt quiet meetings wit dɛm. Wi nɔ de giv ɔp. Wi nɔ de giv in. Dis na wi kɔntri. Wi want pis ɛn wi want fɔ liv ya. Nɔn ɔda kɔntri nɔ de we mi go liv naw na dis wɔl. So wi go kɔntinyu fɔ advocate fɔ pis na Salone. Bɔt quickly, bifo wi de kam wrap ɔp, a biliv se, of course, yu dɔn si dat Transfer to Transform projɛkt we di gɔvmɛnt sɛf dɔn apruv fɔ 1,000 uman dɛm fɔ go na Saudi. Wetin na yu reakshɔn to da wan de? Us projɛkt? A nɔ yɛri yu. Us transfer? Transfer to Transform project, minin di gɔvmɛnt dɔn apruv wit di Saudi gɔvmɛnt fɔ kɛr go 1,000 uman dɛm as maids na Saudi. As uman. A yɛri bɔt dat. Yɛs. Wetin na yu reakshɔn? Wi yɛri bɔt dat ɛn wi no di kayn prɔblɛm. Wɛl, wi gɛt kɔnsan bikɔs yusɛf no bɔt ɔl di prɔblɛm dɛm we wi uman dɛm dɔn, ɔl di wan dɛm we de go Saudi, dɛn wi dɔn yɛri ɔl di ɔda wan dɛm. A jɔs op se Alpha Timbo gɛt in wits abawt am dis trip, bikɔs wi uman dɛm dɔn sɔfa. A tink dis trip, dɛn de du am in the proper way. Bikɔs di ɔda wan dɛm, dɛn kin gɛt dɛn fek gayds dɛm, dɛn fek pipul dɛm we kin kam se, "Kam gi mi mɔni, wi de arenj fɔ yu fɔ go." Dɛn we dɛn rich de, na difrɛn tin kin bi. Bɔt dis wan naw, ɛn tin na structurally dɛn de du am. Wi op se dɛn de du am prɔpali dis trip. A shɔ se afta ɔl di ɛkspiriɛns dɛn de, dɛn de du am prɔpali dis trip. Yeah, a gɛt, lɛ mi jɔs luk at wan ɔ tu kwɛstyɔn dɛm we kam ɔp fɔ yu na di kɔmɛnt sɛkshɔn quickly. Brahima se, what were the stumbling blocks to two previous women who contested to be president of Sierra Leone and two who was vice president candidate? Learning from previous experience help one to chart effective strategy that helps to go forward. So dɛn se mek a aks yu, Brahima se mek a aks yu, wetin na bin di stumbling block to di tu previous women dɛm we bin kɔntɛst? Wɛl, da tɛm de wi nɔ bin wise up yet fɔ se wisɛf fɔ tek pozishɔn, wisɛf fɔ gɛt a foothold within the political parties. Naw we wisɛf, dɛn uman dɛn de, wan ɔf dɛm, fɔ ɛgzampul, nɔ bin stat ali. I bin stat kwik ɛn i du am kwik, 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 kwik wan. Na dat mek i nɔ bin ebul fɔ gɛt di sɔpɔt. Bɔt wi nɔ want fɔ put blem pan ɛnibɔdi. Wi dɔn lan wi lɛsin in a bitter way. Naw wi di uman dɛm, wi de tek wi rightful ples na ɛvri pɔlitikal pati naw, ɛn wi de mek shɔ se wi vɔys, dɛn go yɛri wi vɔys, ɛn wi go mek shɔ se dɛn gi wi di ɛgzɛkyutiv pozishɔn dɛm we wi want. Yeah, ɛn dat go bring about change. Wan vɛri impɔtant ɔlso kɔmɛnt we Cham Emrika mek. This is very important. He said, "This is a welcoming idea. However, how ready and committed are the women of Sierra Leone for this great step? We need selfless women who can relate with the real issues affecting every Sierra Leonean women and not a class or divide system of rule. 2023 is just round the corner. Who are these potential candidates? Have they been identified, groomed, and vetted as to their intent? Nɔto fɔ kam vot fɔ udat jɔs want pozishɔn, bɔt fɔ udat rɛdi fɔ wok and effect positive change." A tink se dis na a vɛri gud kɔnsan we Cham Emrika mek. Udat na dɛn uman dɛn ya so? A want fɔ lɛ yu tɛl wi, Madam Nimata, aw wi fɔ bigin fɔ pozishɔn wisɛf, because that's another critical issue. Aw uman dɛn fɔ bigin fɔ pozishɔn dɛnsɛf fɔ go into dɛn pozishɔn dɛn ya so, fɔ akt in dɛn kapasiti dɛn ya? Wetin yu tink se wi fɔ bigin fɔ du naw? Dɛn uman dɛn we ɔlrɛdi de insay pɔlitikal pati, aw dɛn fɔ bigin fɔ pozishɔn dɛnsɛf? Wetin dɛn fɔ du? Aw dɛn fɔ mek dɛnsɛf rɛlivant? A wan lɛ yu tɛl America se frɔm we wi fawnd di 50-50 in 2001, frɔm we wi lɔnch, wi niche na fɔ diliva trenin to women and women candidates. Women aspirants, wi de tren women aspirants, dɛn wan we dɔn sho intrɛst fɔ tek pat. Wi de tren dɛn in di skil dɛn we dɛn nid. Wi de gi dɛn confidence building skill, public speaking skills, ɔl di besik skil dɛn we dɛn nid fɔ atrakt pozishɔn na dɛn pati fɔ lɛ dɛn go gi dɛn symbols. We wi dɔn tren di aspirants dɛn dɔn, wi de tren di kandidet dɛn. Na dat mek di implementation of this bill we dɛn pas, we kabinɛt dɔn pas, it's a long process. During dat implementation de, wi go de capacitate di beneficiaries dɛn, di potential beneficiaries dɛn, di uman dɛn we wi no se go gɛt fɔ bɛnifit frɔm dɛn. Wi go gɛt fɔ tren dɛn. Wi go gi dɛn ɔl di skills in political participation. Wi go gi dɛn campaign skills, strategies, ɔl. Dat na wi big, big wok naw. Na dat mek we wi de du di awareness raising, wi de du trenin as well. So lɛ dɛn nɔ wɔri. Wi, di 50-50 group, we are experts in this field. Wi dɔn tren for the past so many years. Rayt naw, wi de tren na tri, wi gɛt EU funding we wi de kɛri awt trenin na tri distrikts ɔpkɔntri. Naw wi de luk fɔ funding fɔ tren na di remaining 13 distrikts na di kɔntri, bikɔs na wi mandet fɔ gi di uman dɛn di skils. So lɛ America nɔ wɔri, wi go pripia di uman dɛn. Ɛn naw wi dɔn gɛt added motivation fɔ pripia dɛn, bikɔs wi no se ɛvri politikal pati go gi 30% ɔf uman dɛn symbols. So di wok dɔn plɛnti fɔ wi naw. Na dat mek wi de tray fɔ operationalize wi Gender and Women's Leadership Training Institute we wi dɔn bil. Wi de tray fɔ gi year-round courses na di institute. So America nɔ wɔri, we are aware. Naw wi dɔn win. Wi dɔn win a lɔng batul we wi bin dɔn de fɛt. Ɛn we wi dɔn win am, wi nɔ de ple wit am. The implementation process will be long, but it will be successful. Yɛ, bɔt yu no se uman, most ɔf wi di uman dɛn we de fred fɔ kam insay pɔlitiks ɔ nɔ want fɔ kam insay dis pɔlitiks ɔ jɔyn pɔlitiks, wi gɛt a lot of challenges, ɛn wan ɔf dɛn de na wi nɔ gɛt dat financial capacity. Dat na wan big tin egen we de mek yu si uman dɛn nɔ want fɔ kam insay pɔlitiks ɔ nɔ want fɔ tek di mainstream political position ɔ status, bikɔs wi nɔ gɛt dat financial empowerment de. Aw yu tink se di uman dɛn ya so fɔ go galvanize ɛn ebul fɔ gɛt dat financial empowerment de fɔ mek shɔ se dɛn kam insay mainstream pɔlitiks? A nɔ no if yu rid di press release. Wan ɔf di tin dɛn we Minista Mantih de fɛt fɔ na the economic empowerment of women. This is a new trend. Wi dɔn de mut am lɔng, lɔng tɛm ago. Wi nɔ ɛva ɛfɛkt am. Bɔt wan ɔf di tin dɛn we dis bil go gi wi na fɔ lɛ wi gɛt women dɛn empowered economically. A tink se di nɛks diskɔshɔn we yu fɔ gɛt na wit di minista, lɛ i ɛksplen to yu wetin na in plans, because we are all very excited about it. Wi ɔl no se we wi kin dɔn tren di uman dɛn dɔn, dɛn kin tɔn to 50-50, de op se wi go fɔnd dɛn pan dɛn campaigns. Wi nɔ de gɛt funding fɔ tren women dɛn, fɔ fɔnd women dɛn campaign. So di most wi kin du fɔ dɛn, wi kin rez funds fɔ dɛn, wi ɛp dɛn wit dɛn T-shirt ɛn dɛn nomination fees. Bɔt naw tin dɛn kam chenj. There is going to be a structured way in which women will be economically empowered in this country. Gone are the days we uman dɛn de wɔri. As 50-50 dɔn identify about 13 barriers, we wi de kɔl di 13 C's: cash, corruption, culture, ɔl di difrɛn tin dɛn we de privɛnt women dɛn frɔm taking part. We are aware of these barriers and we will definitely smash those barriers. Bifo 2023, wi go smash dɛn barrier dɛn de, ɛn yu go si di nɔmba ɔf women dɛn we wi go gɛt in wi nyu palimɛnt. Wow. Fambul dɛm, yu no, tide wi, I mean, women, dis na tin we una fɔ tek ɛn rɔn go wit am, bikɔs dis we Dr. Nimata dɔn tɔk so, we na di prɛsidɛnt, global president of the 50-50 group, Na bɔku bɔku infɔmeshɔn dɛn dɔn gi wi so tide, we wi fɔ tek ɛn rɔn go na wi pɔlitikal pati dɛn, ɔ we wi fɔ yuz fɔ mek wi disishɔn we wi want fɔ go na pɔlitikal pati. This is very important, and I really, really like the trend we Dr. Nimata dɛn de go, di 50-50 grup, di trend we dɛn de go, aw fɔ ɛmpawa uman dɛn, aw fɔ pozishɔn dɛn, bikɔs dat na ɔda prɔblɛm bak we sɔm ɔf wi di uman dɛn kin gɛt, we wi kam insay pɔlitiks, wi nɔ no wetin fɔ du, wi nɔ no aw fɔ prizɛnt wisɛf, wi nɔ no wetin fɔ tɔk ɛn aw fɔ tɔk. So ɔl ɔf dɛn tin dɛn de, dɛn ɔndastand da chalenj de. So dɛn dɔn put am togɛda fɔ si aw dɛn go pozishɔn uman dɛn fɔ mek dɛn go insay dɛn pɔlitikal pati dɛn ɛn go into mainstream politics. This is very good. This is very welcoming fɔ di uman dɛn. Ɛn a biliv se wi di uman dɛn, wi fɔ tinap biɛn dis tranga, tranga wan, ɛn wi fɔ sɔpɔt ich ɔda dɛn, bikɔs wi dɔn yɛri dɛn se, o, uman nɔ de sɔpɔt kɔmpin uman. Uman nɔ de sɔpɔt uman. Dɛn prifa fɔ sɔpɔt di man dɛn pas di uman dɛn. But I mean, tins dɔn chenj naw. Di dynamics dɔn chenj. Una si aw wi dɔn sɔfa. Dr. Nimata dɔn ɛksplen to wi wetin wi dɔn pas for the past 20 years. So dis ɔpɔtyuniti we dɔn ledɔm bifo wi so tide, wi nɔ fɔ tek am ple, wi fɔ rɔn wit am ɛn ol am ɛn mek shɔ se wi ɛp dɛn di 50-50 fɔ kɔmplimɛnt di ɛfɔt na wi yon difrɛn pɔlitikal pati dɛn. So Dr. Nimata, wetin yu want fɔ lɛf wit di uman dɛn as wi de ɛnd dis program? Aw yu want fɔ ɛnkɔrej di uman dɛn fɔ mek dɛn jɔyn pɔlitikal pati? Bikɔs na di fɔs tin fɔs, fɔ mek wi plɛnti insay pɔlitikal pati, mek wi gɛt pati kad. So we wi de tɔk, wi no se wi gɛt wi pati kad. We wi de adrɛs tin dɛn, wi no se wi gɛt wi pati kad. Aw yu want fɔ ɛnkɔrej dɛn fɔ kam insay? Wɛl, mi de jɔyn pɔlitikal pati. I don't know whether a bin jɔyn pɔlitikal pati in the past or not. Na mi rayt, ɛvri uman na dis kɔntri, na yu rayt fɔ jɔyn pɔlitikal pati. Wi ɔl fɔ jɔyn pɔlitikal pati ɛn wi fɔ mek shɔ se wi mek wi prɛzɛns fɛlt, lɛ dɛn no se wi ebul fɔ wok. We wi de de, dat go bring ɔda uman dɛn. We wi bi di majɔriti, we wi gɛt di kritikal mas na di pɔlitikal pati dɛn, wi go ebul fɔ gɛt di pɔlitikal pati dɛn fɔ gi mɔ uman dɛn symbols fɔ kɔmpit. Bɔt Rachel, wɛda plɛnti uman dɛn de na pɔlitikal pati ɔ nɔt, naw di lɔ dɔn pas se ɛvri pɔlitikal pati fɔ gɛt 30% ɔf uman. So na dat mek a want lɛ a lɔt ɔf uman dɛn intrɛstɛd. Lɛ dɛn divɛlɔp intrɛst in taking part in politics, bikɔs naw wi de gɛt a level playing field wit di man dɛn. Gɔn are di dez we wi fɔ fred fɔ tek pat. Naw, na wi ɔl rayt. Gɔvmɛnt dɔn gi wi di rayt naw fɔ tek pat. So duya, lɛ wi nɔ fred fɔ jɔyn pɔlitikal pati, ɛn lɛ wi nɔ fred fɔ tek pat pan ilɛkshɔns. Wi de gɛt a level playing field naw. Taking part in politics is the right of every woman in Sierra Leone. Ɛn di ɔda tin we a want fɔ se egen, ɛni pati we nɔ chuz uman as running mate, wi di uman dɛn, wi nɔ de vot fɔ dɛn. Wi de kampen agens da pati de. Dr. Nimata, a want fɔ mek yu re-emphasize, yu no, da stetmɛnt de we yu mek. So wi ɔl go gɛt am. Uman o, man o, we de na pɔlitikal pati, wi ɔl go gɛt am. Lɛk a se, dis na di tɛm fɔ uman dɛn, ɛn wi gɛt fɔ rali arawnd dɛn tin dɛn ya so we wi dɔn tɔk bɔt so tide. A want yu emphasize egen ɔn dat pɔlitikal pati we fɔ ensure se uman bi vays ɔ uman bi prɛsidɛnt. A want yu emphasize dat de. So wi ɔl na dis kɔntri. Wi de strategize naw fɔ lɛ ɔl wi uman dɛn, wi de tɛl dɛn se, whether they are literate or illiterate, whether they are elitist or whatever, wi de tɛl dɛn se ɛni pati we nɔ chuz uman as running mate, nɔ vot fɔ am. Kofi, Godfred ɛn Sadia, dɛn dɔn stat dis women vice president. Wi nɔ de frown agens dat. If uman nɔ bi di presidential candidate, na, if uman nɔ bi presidential candidate, uman fɔ bi vice presidential candidate. Ɛni pati we de rɔn na dis ilɛkshɔn, na di nɛks ilɛkshɔn, we nɔ chuz uman fɔ bi a vice presidential candidate, no dat se wi de advoket agens yu pati. Wi de lɔbi, wi de tɛl ɔl wi uman dɛn, lɛ dɛn nɔ vot fɔ da pati de. It's going to be a big campaign. Jɔs lɛk aw wi de lɔnch a big campaign fɔ gɛt mɔ women fɔ jɔyn political parties. Ɛn wɛn yu gɛt di uman dɛn we gɛt vɔys na di political parties, wi go wok wonders. Wi go bring major changes in di political parties dɛn, ɛn wi go mek di political parties dɛn more structured. Ɛn wi vɔys go be heard. Ɛn wayl wi de na di political party, wi go ebul fɔ kɔnvins dɛn se una fɔ chuz uman as running mate. Ɛni pati we nɔ chuz uman as running mate, for starters, wi nɔ de vot fɔ yu. Waw, di mami dɔn tɔk. Yu no, a rili, yu no, yu dɔn de shek mi. Dis stetmɛnt we yu dɔn mek so, Dɔktɔ, yu dɔn shek political party. Ɛn mi, a no se na dis kɔntri we uman dɛn tinap, se na so i de apin. So dis stetmɛnt we yu dɔn mek so, coming from you as the global president of the 50/50 Group of Sierra Leone, we wi ɔl no wetin una dɔn du for the past 20 years fɔ uman dɛn. Una dɔn mek dis stetmɛnt, una dɔn shek dɛn political party dɛn, una dɔn torment dɛn political party dɛn fɔ du di rayt tin. Ɛn a biliv se ɔl di uman dɛn de biɛn una. Ɔl di uman dɛn we want fɔ si uman dɛn bɛtɛ ɛn we want fɔ si Salone bɛtɛ moving forward, dɛn fɔ de biɛn una. So na so a go ɛnd dis program. Thank you so much, Dr. Nimata Majex Walker, we na di global president of the 50/50 Group. Ɛn a ɔlso want fɔ tek dis opportunity fɔ tɛl di minister, Minister Manti Tarawali, tɛnki fɔ mek i ebul fɔ push dis bil ya so we na 30% at least, we na baby step, lɛk we Dr. Nimata se, it's a baby step, yu no, bikɔs wi dɔn kɔmɔt fa, yu no, even though mi personally, a want fɔ mek wi kech ɔp, yu no, bɔt a min, na smɔl smɔl, bɔt a want fɔ tɛl yu tɛnki, Minister Manti Tarawali, fɔ push dis bil ya so. Ɛn a want fɔ tɛl yu egen, tɛnki, Dr. Madam Nimata Majex Walker, the global president of 50/50 Group. Thank you very much for being part of the Tell It to Rachel show program on women and politics. Till next week, keep telling it to Rachel. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. And thank you very much to di wan dɛn we wach dis program, to di wan dɛn we kɔntribyut. A si plɛnti plɛnti tin dɛn we dɛn tɔk, Madam Nimata. Wi nɔ go ebul fɔ ɛksplen ɔl, bɔt ɛvribɔdi we kɔmɛnt na dis program tide, dɛn sɔpɔt yu 100%. Ɔldo dɛn gɛt dɛn kɔnsan, bɔt dɛn de biɛn yu tigi tigi wan, di man dɛn as well as di uman dɛn. So a want fɔ ɛnkɔrej yu dat pat de se na di step in the right direction una de tek. So you are in support, dɛn sɔpɔt yu ɛn dɛn de kɔmplimɛnt una ɛfɔt. So a want fɔ se thank you to mi viewers dɛn, thank you to di wan dɛn we lɔv ɛn layk dis program, and thank you to di wan dɛn we share. God bless you till next week. Keep telling it to Rachel on Women and Politics. Bye-bye. Bye, Rachel. Thank you very much. Thank you. Bye.